แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ปรากฏการณ์หมูเด้งฟีเวอร์นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติแห่เข้าชมน้องหมูเด้งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวศรีราชาชลบุรีล่าสุด YouTube ศิลปินชื่อดังดาวิดชาวแคนาดาชวนเพื่อนชาวต่างชาติบุกสวนสัตว์เขาเขียวถ่ายคอนเทนต์น้องหมูเด้งซุปตาเมืองไทยเผยโจน่ามีความหลังกับน้องหมูเด้งมีความสัมพันธ์อันดีและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวปรับปลื้มเมืองไทยพร้อมพูดคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนถึงการบินลัดฟ้ามาถ่ายทำคอนเทนต์ในครั้งนี้ Well, Mudang is a viral sensation around the world. Actually, I came from Canada and USA. Everyone's speaking around the world, and she's such a cute specimen. And also, there's the mother of Mudang, Jonna, that people tend to forget, but she's the creator of Mudang, and she's also cute as Jonna. Yeah. There was a token created for Jonna couple of days ago, and it got dumped. We took over as a community, like to try to help all the animals around the world that are in need, and the mothers all around the world that are in need. We want to support the cause, and we're using this beautiful impact around the world to help the people around the world also, you know. So I think like a lot of people come to meet her, and like it give attention to the zoo and more money to support the cause and to bring more love and more like care to those special animals, beautiful animals. And I know Thai people are such good people and have strong hearts, and with the impact that they're doing worldwide right now, I think that together is beautiful. It's important to care about the mom, because I'm sure everyone loves his mom, yeah? And Mudang loved his mom for sure. I think with the attention that the zoo is getting and all the money involved behind this, I think that we can get them a bigger spot than this, and they can have really a luxurious life and maybe live a better life than this, you know? ฉันคิดว่าหนูนะคะคิดว่าหมูเด้งอะค่ะช่วยในการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าทุกคนต่างก็มาเที่ยวสวนสัตว์มากขึ้นหนูคิดว่าถ้าเกิดว่าน้องหมูเด้งเนี่ยไม่ได้โด่งดังหรือว่าทางสวนสัตว์ไม่ได้ทำคอนเทนต์ก็จะไม่ได้มีแบบว่านักท่องเที่ยวมามากขนาดนี้โดยที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มาดูหมูเด้งแล้วก็ทำให้ดูสัตว์อื่นๆด้วยไม่หลงลืมสัตว์อื่นๆด้วย